Siema. Dzisiaj będziemy grali w Skywars. Dobrze, jesteśmy. Wbiliśmy. Wuja. Ostatni. Okej, to ja muszę przerwać odcinek. No parę minut nagram coś. Jak zdedniemy to na koniec odcinka. Kiedy śpiew radości, każdy odda się radości. What the fuck? No, nie wiem co to za durę mi ten śpiewa. Halo, halo, gazina w zamiaci. Dobra. No dzisiaj wrzucę ten odcinek może. Zdążysz? Ile? Kotem mnie drapie. A fajnie. To fajnie. Dobra. Twój kot to zwykły zły. Palą sercem. Kokino. Kokino. Tak lubi. Wobec tego... Masz tu kurde śnieżką po ryju. Śnieżki mi się skończyły. No ty weź. Drapie mnie to hajsa. Co myślałeś, że to jest jakieś ciciu? To Słodziutki? jest tygrys twój? No, Cik, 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 cik. Że to jest taki to jest więcej ciupecio? niż tygrys. Nie. Będzie jutro. Nie! Nie chcę spać. Dobrze, powoda. Zatka. Okej. Dobra. Spadło? Nie, bo się wody złapał. Lag. Nie. Nie. 10 zł ładnie. Ładnie się dostaje.